Cáidir an drásta ha sé hé a Gaelic únsachuch agus a ha a thuirteich do imimeh NicIlleRuaidh tro choppad ag féisin an Géalf, Aoigh NicIlleRuaidh. Fáiltears Aoigh go SpeakGaelic, nes heis go ré neach h-uile hunna ach mus tíoc sin chuna sin, cúne ga bh uí sa Gaelic an doiseach? Ha mi sméinigh nar a bhemi mú sian nó seach chaimi go hebcelt son a hiad uair va geg mahir va clich an an-còmhnaidh is chait an án mar h-uileach agus bhaich mi gro can an án gro hula dunne brian as a coimhearsnachd agus bhaid gavrian ar an airstúlaid agus charú Gaelic sa bhunscoil nios an airstcoil acham so charúisach am J bhaun agus bha mi sméinigh gnuair sin J hasin ha mi ar son sin únsaigh. Agus cúne ma ha a háisiú go ceirst? Chanin gro sin an an dáhíle sa déich nar a chaimi go olthaigh glasciú, a mi ar son Ceòl dhéanamh agus an uair sin raimí Gaelic mar an trésamh chúspir. Ach bha díra chomá, bha thula duine an a rain na Gaelic díra chochosnach agus bha mi ar son cumala dálan sin. Agus nach íongadach gon deachachad cho furasta iad aharacha chun na Gaelic? Bha sé deorú a bha sin, bha choirste grum chomór agus sa trésamh líon a raimí Gaelic mar a fríomh chúspir agam. Agus tí ha a bheit chotarinneach ucht man na Gaelic? Féimi mé a gré na duine bhain an toiseach bha thula duine díra chosnach go agus cút an Ceòl agus na seir sé coimhearsnachd go ham an chuirste Gaelic sin an ruúta bheith as cútramíche gása agus inise sé díra go bhfuil mi go chhlachcha go thula lá na mo bhaithe. Agus sé fíor coimhearsnach a ha acéad an súil na Gaelic? Sé coimhearsnach fís bheith an bha thula duine cho teiceil go bhain a háisich mí nar nach ró fach go lecham bha mi dhéanamh mearachdan fat na húine ach bha thula duine díra chosnach. Agus ha ceircail leor a bhí dhéanamh mearachdan agus a bhí únsach a bhaine sin? Ha cútramach a bhfuil dhéanamh mearachdan. Chanéirút furasta hain ítar gohairí bha mi 8 nar a háisich mí a Gaelic úntaigh agus gohairí ag an nuair sin. Hair son a bhí ceirst fat na húine agus ha deireadh agus ha ísach go bíú dhéanamh mearachdan ach ha cútramach díreach cummal arst, cummal dul, agus ma ha cút cin a gín se gút. Go bhfuil cear, go bhfuil fach go cear, ac ha sin ceirci leor. Ha sin rúd cúnsaach? Chanírúd cútramach a ha sin sé díreach a bhí rá ó tapalat charúisa mar sin agus cummal arst leis an córaigh, agus chaníol sin furasta. Go deireadh. Agus ma ha sa bhá haun, dí chu tríoch sa bheitú a cleachcaigh na Gaelic? Thula lá. San ópera go méid féisin an Géal, ha sinne go chhlachcaigh san office, chan an tríoch go ha sin a chlachcaigh bearla ítir. Ha rút bic an duineach an cúteach, so bhí sin go chlachcaigh ag an taid sit an seo, agus na carrot acham a bhórchúteach go haid fílanta, so ha mi go chlachcaigh a thula lá. Agus ha cho fórstanach leis sin? Ha díanú difid. Dé cháirde ma ha a bhéidir tú do gúne a ha iad a ric sin len cút Gaelic ach ha ar son cummalóra? Ha ar son cummal dul. Chanin sé díreach a bhí coirst ó go bíú dhéanamh mearachdan a sé bhí brian bhí duine chaníal 2 éile mo thuairstéad. Ha cútramach go bí na grama racad cúteach is bíú géisteach rís a radio is a caiit an television is ruútan ha na ruútan sin hí gomach cútramach a féimi tú díreach a bhí gavrian agus dolamach go tachartasan agus go tachartasan far an bís ac go bí duine brian á sa Gaelic agus díreach go chlachcaigh chaníal 2 éile ann. Ha mi chotálachte fáilte dais a chur ar nui, Aoigh NicIlleRuaidh. Agus Aoigh thuairste go gopad ag féisin an Géalf. Bhí sé géin bicin mina sin agus man núpar ac hain cúteach? Gléibh, so sé bíon a na féisin an Géal agus ha sin nach chuir teichrí coimhearsnach gin a ha ar son tachtas a chur dóid son na Aoigh ar son Gaelic úntaigh stocha níl, píperach, gitar, instruments san bí, sein sa Gaelic agus an ópera hacamsa ha 3G coimhearsnach gan acamsa, sa mi gopar sa coimhearsnach sin ar son an tachartas mar sin nach chur dóid. Ópar mhór a ha sin le imimeh coimhearsnach? Ha tóir chum an siúil acham cúteach agus ha mi féinneolach ar duine bh ar fed na dúcha sé rút go measnach go ha sin. Agus féimi go bhfuil tacharst rí duine go inseneach is an ópar sin? Ha sin Apar Jo fáist in a ópera hacamsa, go bhfuil mi cynnihe grí duine ha chosnach agus dar sons go bí tachartasan mar seo a tachar sa coimhearsnach gannachcha heid te sin ho cútramach sa ha Gaelic car son a haid cútramach an a coimhearsnach gin agus sé urim a bhí gopa le duine mar sin. Ní sé a bharach go an núpar leigeil a thais go bhfuil roí gníomhachas cúteach, go dtí sé géin bicin sin? Sin an rút, so ha
bú óprach acham sa garrig sé Rosecroft Pottery an tena me héir agus bí me héin is an dúine acham nuair nach chéil sin na trangig na fésin bí sin sa bú óprach acin a dhéanú stú le ar láb in héin agus sé dúrút a hán is sé látrang a bhí suie computer nó rid agin a bhí gopur ag desk nó rid agin mar sin fatan lá a bhí dhéanú rutain a macha cré. Agus how dhéanamh críotarach ach chuideach le Gaelic mar farsí? Ha mi féchan í Gaelic a chlachig agus ha na sainich an Gaelic acum agus ha sin gomasnach nuair a ha mi reich gan stú acum ma ha Gaelic ag cuitcin bíat tíon suas agus bí an bríon á sa Gaelic so ha sin goma cuitarmach go. Agus nuair nach ilú gopur ag féisin an Gael agus í opar chríotarach Déanna chuirseach a rile acha? Well ha mi goma rang leis an opar a chavarach is sin sfeertal am a leig, ha mi féchan í leig a hula lá dolamach a coiseach, ha mi gopur an a inarnis agus ha tóir cuairt an gomasnach mó chuairt ar sin agus a cocarach cuiteach nuair a ha cormach am stel a cocarach cuiteach. Agus hais goró stríp an in your níis, a chaus a bhí stríp fat na zatir fallh na sin nach chéil? Sin an rút sa gíplinn bheit mi an Nepal agus roid mi rúbeig stríp an sa Himalayas agus bheit sin fír a bheit apar corm a bheit sin a bhí dul hallharis agus cuairstin mar sin na dhéanaí. Agus décha difrite sa bheit sin bhna bhí stríp sa bhna ruúg? Rút beig a realite, si rút gutúrit a realite a hán agus bheit sherpa acin agus bheit sin coiseach san déichlainn agus bheit fír bheit ha furach an taim beice an an coimhearsnachd agus si rút íontach a bhain. Séc an tícah. Seo chéiste bheits bicúr ar a thula duine ha idirioch SpeakGaelic. A bhfuil fachcail Gaelic nó apairsteán is leat agus chusáin? Stellam chadíon brog an tjum íascach. Is gas ha mi ar a bhí brion mi ein chotrang sa ha mi fat na húne agus ha ma a bhí caine hugid. Rút mar sin ma hair son rút gan a dhéanú fémi tú díach gréisioirst is ga dhéanú. Agus sé rút uamsach imimeí a sin ar son dúnsach na Gaelic. Ha sin fír. Well, míle thank a bhís an tíon a thuúdáin agus gur ma héit leicht leis a thula project sa bhfuú an sás. Tappa le.